Aku suka dengerin di YouTube itu sekarang ceramahnya Gus Baha. Itu aku lagi sering dengerin tiap hari, aku dengerin banyak hal-hal yang luar biasa dari ngajinya Gus Baha yang aku lihat di YouTube. Jadi itu kegiatanku juga hari ini. Dalam minggu-minggu ini aku akan terus mau ngaji sama Gus Baha tapi lewat YouTube. Karena aku nggak kenal beliau, tapi aku sangat hormat karena kepandaian beliau. Aku selalu dengerin ceramahnya. Ya mudah-mudahan nanti bisa ketemu dengan Gus Baha. Ya kalau nak takoi Gus ulama kiai mulia diajane mulia ulama. Tapi aku tetap nyucuk kiai. Mergo manfaat kiai itu betah tahlilan betah. Wiridan betah, ngimami traweh betah. Kiai ulama ra betah. Orang ulama ora parah ulama. Kena ben Rasulullah Basali cek bae Lukman Basali jok sepos nak salat iku. Nggawa mobil Serena nih. Golek masjid sing pun badhe komat. Golek masjid pun badhe komat. Itu tengguri gelar saja tadi mau mikirin mobil. Terus Imam Salam itu enggak mobil malah konter. Dulu saya itu janggal. Mbah Mun riyen nggih ngoten nak tindak sama santri. Itu nak tindak kok cek khutbah yang terus itu. Ora sampai napa? Apa menjelang napa? Salat, terus wudu, kemudian terus salat. Dulu saya itu janggal. Kenapa sih ulama-ulama begitu? Meskipun saya melakukan itu ya, tapi kan kalau saya melakukan kan karena beling, memang saya itu ya beling lah kalau sholat sering di belakang. Ternyata itu memang sunnah cara bagi ulama yang karismatik itu sunnah. Kalau nu konco tenan, kalau konco akrab. Nilai lekman dia kenal konco kalau akrab, mun dadi kiai. Tenggundan itu 4 kilo dari dalamnya Mbah Mun Gundan. Pas khutbah, Mbah Mun awal, nih sofa awal, runtusan berloro. Coba bayang no, kiaimu kan sing roh goblokmu, roh naifmu, roh nakalmu. Saiki kowe munggah-munggah ngut bayi. Gak runtusen. Iku berjumatan. Kok apa ya Gus bangun Jumatan iki aku kelaran. Iso bayang ngut bayi bangun Mbak Arwani. Semenjak itu kiai ngerti ternyata kedatangannya di awal itu masalah bagi khotib. Mbok piye ra janjian rembukan sing ngene nak Jumatan go guri. Iku mergo ngenakno napa? Khotib, dan khotib PP melepok macam-macam itu aman, bebas ya bebas. Jadi aku terus rawo yo. Jadi besok bayang nom. Mungkin nak Mustafa ngut aku jawani apa donome malah tua ide umur. Tapi ini Mbah Mun, sepopo karismatik. Terus gue ngisor, terus khotib kan mau enek bareng. Khotib ora sekedar ngomong munggah bareng. Oh runtusan Kang. Gak setruk ke sampai. Terus aku, nak ngono sirine makanya kejut lah ya ini cerita. Terus ada kejadian basal seperti itu, bangun terus ke istihad, kesunatan, Jumatan, go guri, anut basal yo rai, sama maksudnya ini cerita, paham ya? Iso nggak kamu istimbat terus nyimpulkan demikian? Nggak bisa. Mulane kiai-kiai alim sing Qur'ane lanyah iku jarang nek ana semaan murid teko. Lha iku ora teko ora lanyah apa meneh teko, malah runtusan. Malah batini di akhiri wal asri malah. Ora falahu majrum ghairu mamnun tapi watawasau lagi. Nah, kalau di era Mbah Sahal saja ada istihad yang kita sadar qiyas ma'al farik. Di era Mbah Mun ya begitu, apalagi zaman Kanjeng Nabi itu ada potensi kita mengkiaskan dengan Nabi itu ada kias ma'al farik, ada pemisah karena Nabi ini spesial sehingga kita secara hukum itu mengatakan kesunatan sholat yang sofa awal ya sudah seperti itu. Tapi wong alim-alim gak sok guri ben iku urusane wong alim ki aja melok. Wong kula ora Mbak Abe Gus Koyi alim-alim wong langsung Kiai Mansur. Nah, Jumatan lho guri awal pager. Nggak salam ya terus. Kunjul. Aku di sini janggal, bareng guys ngalim terus gak janggal kan, podo ngalim ya, akhirnya ngerti. Enggak kalau nanti di suami khotib bagian kulo nanti ada siswan kulo, Gus, ngapun nih Gus, kulo nih khotbah bareng. Sebenarnya Gus kok ngutbah jeneng jare sapa ngutbah? Aku ora taruh ana aku. Oleh muni piye, Mas? Nggih matur nuwun aku yakin.
Nggih matur nuwun nak ngoten lho. Wes kaya sing pede yakin ra tarung. Sementing aja suwi iku sing penting. Masih ora paham lah nak suwi temangkel lah. Ya Gus mboten. Nah kalau antar kita saja butuh istihad untuk memahami perilaku, apalagi ini kanjeng Nabi itu tidak punya nafsu. Semua yang dikatakan dari wahyu. Nabi ngelola perempuan masih ngedikan saya ditakdir dicintakan sama perempuan. Coba perempuan kena sentuhan Nabi itu jadi apa? Coba jadi solihah, jadi muslimah, jadi dokumenter hadis. Nabi itu mencintai Aisyah, anak kecil. Cara kene saiki kena HAM, kena semprinya Kak Seto. Nabi enggak saya puji. Nabi mendesain Aisyah karena cerdas. Coba sekarang semua utang jasa sama siapa coba? Aisyah. Coba kalau Nabi tidak nikahi Aisyah, siapa yang mendokumentasi hadis tentang perempuan? Terus kowe ape ngiyasno Nabi cacilik niru Nabi Aisyah. Cacilik setruk kuwi yo. Bocah kok ngono. Paham nggak maksud? Kamu boleh berdalih aku ngawin cacilik niru Nabi zaman nikahi Aisyah. Oke, mungkin secara halal nggak masalah, secara halal dinikahi ora demenan. Tapi nak muni seneng Nabi niru Nabi, coba hikmahnya Nabi dapat Aisyah. Berapa riwayat kita dapatkan dari Sayyidah Aisyah? Karena memang Nabi mau nikahi Aisyah itu Jibril datang membawa satu kacu yuk, apa cara gini? Sapu tangan itu mati itu buka. Wah, saat dibuka isinya itu Aisyah. Hadi zaujatuki. Ini perempuan istri kamu kata Allah. Terus kata anak Nabi, kalau Allah yang menghendaki pasti itu terjadi. Hasil ya ditakdir Aisyah itu jadi istrinya Nabi. Dan kita terima kasih sekali sama Ummul Mukminin Sayyidah siapa? Aisyah. Misalnya begini, jumlah air yang kita pakai mandi berapa? Jumlah mustakmal itu kayak apa? Makanya sehingga ahli hadis itu debat dengan fikih. Rata-rata kita ngikuti ahli hadis karena mustakmal di fikih terlalu ekstrim ya Misbah. Misalnya mustakmal di fikih, Ki Misbah wudu misalnya, dengerin ya, Ki Misbah wudu. Cipratan dari wajahnya Ki Misbah kena tangan yang sudah mustaqgo nyawuk banyu. Kok cipratannya banyak? Ini kudiro mukholifan karena mustakmal. Sehingga ini harus dibuang karena apa? Kena mustakmal. Yang kalau banyak dikira-kirakan sudah apa? Tagoyur. Tapi kata Aisyah, zaman ada orang yang seperti itu berpendapat, kata Aisyah, kata siapa itu tidak apa-apa. Kita mandi dengan Nabi, wanah junubun, kita dua-duanya junub. Ya tanah wabu ahaduna, tangan kita saling bergantian dengan Nabi di wadah yang satu. Dan itu semua orang pasti yakin, takoturnya air mustakmal pasti jatuh lagi ke wadah tadi. Apa ke wadah tadi? Ya sudah, akhirnya kita tahu caranya mandi junub. Terus ada Maimunah itu garwane Nabi tapi ya seroda sepuh. Oh ya sahabat ya ono takok ngene Mas Abi. Ya Ummul Mukminin. Kula niku ndek bojo ayu. Niku nak ngambung bojo iku batal poso to. Jadi iki rungokno. Jare udah iki lucu. Aja takok aku, fari Nabi aku pas poso ora tau ngambung, takok Aisyah. Mergo sing potensi diambung pas poso iku Aisyah mergo ayu. Gak ini cerita. Mbok Maimunah mbok sapa pokoknya yang jenis gak diambung. Walhasil jika cerita ya akhirnya tak kok Sayyidah Aisyah ya Ummul Mukminin inna wa la yastakhiyunal haq. Allah itu kan tidak malu ngendikan barang apa? Hak. Apa orang ngambung istrinya itu membatalkan puasa? Ya Nabi qobalani Rasulullah bahwa soem biasa Nabi pas poso ngambung aku, tapi Nabi ya tetap puasa. Itu artinya kan coba kalau nggak ada Aisyah ya beta kok sopo. Berapa ilmu yang kita dapatkan hanya, saya ulangi, hanya jalur. Kadang istri Nabi yang lainnya tidak tahu. Termasuk sholat. Aisyah itu detail kalau ngendikan. Untuk ufariku mani yamin saubi Rasulillah wa shollafihi. Nabi itu kalau habis junub, terus ada mani yang tercecer di sarungnya. Itu nggak perlu dibasuh, cukup ufar itu tak keroi, terus Nabi sholat dengan baju itu, sehingga terjadilah istilahnya Imam Syafi'i al-mani napa tohir. Itu semua riwayat dari siapa? Aisyah. Jadi Aisyah itu punya sisi yang nanti jadi hukum itu dia meriwayatkan, dia hanya tertariknya itu riwayat yang jadi hukum. Itu hebatnya Sayyidah Aisyah. Dia memang orang pinter. Kadang kan ono to Mas Abu, bojo wis ra bakat pinter. Tapi misalnya bojone sing kene kabeh, iku kan wis ra bakat pinter. Nggih pantes sing lanang iku
Mbok ora tau di duwe pokoknya riwayat itu seputar duwe. Jadi mbok bojoku iku boleh nabi. Aku nganti saiki ora tau jenenge duwe akeh. Melarat terus. Gak tau riwayat tahajud kek takon ae gak gelem. Bojo kok elek. Mulai aku gare bojo zaman akhir cek ya Allah ya Allah. Ngenang bojone mau urusan sitok. Bojomu ngono ora, Mas? Aja rasani ngarepe ngakeh haram. Jadi bandingkan dengan Aisyah. Bojomu kan riwayate ngono. Aku tahu seneng wis pindah Gus, 2 tahun seneng untuk warisan badan iku melarat malih. Aku bolak-balik suwani wong wedok. Cerita bojone mesti gak jauh-jauh dari bab duwe. Cuma kadang dibahas anak halus muni rezeki, tapi maksudnya yo muni rezeki wis bahasa kamuflase niku. Artinya Nah Aisyah boten nggih, Fat. Aisyah itu ditanya, nak poso sunat itu oleh batal atau ora? Sehingga tabiin kayak Masruq kayak siapa itu, kalau sama Aisyah hormatnya, yang tanya ya lanang kadang jenenge Masruq. Rasulullah itu kalau puasa sunat gimana? Dari Aisyah, ya Rasulullah pernah ngendikan gini, siamul mutatawe amiru nafsi. Ya orang puasa sunat itu terserah dia, kalau baik ya diteruskan, kalau enggak ya enggak. Apa namanya puasa sunat. Terus takok sing sahab tabiin tadi, mosok ngoten ya umal mukminin iya. Nabi ku tahu esuk-esuk kok aku. Ya Aisyah ain dagi seun, kowe duwe sarapan sak cara Jawa. Mboten. Yo Nabi enteng saja idzan asumu kalau gitu ya saya puasa. Sehingga ini menjadi mazhab bagi Imam Syafi'i yang wajib tabiitu niat itu poso fardu. Tapi kalau poso sunat, kamu ndak wajib nginepno niat asal lurung sarapan loh ya. Jadi misalnya gini, jam 8 siang kamu terbersit puasa boleh asal bar subuh urung sarapan dorong ngopi, bar ngopi ya ora boleh. Itu kita tahu itu bahwa puasa sunat tidak harus apa nginepkan dari siapa coba? Aisyah. Terus kalau yang membatalkan ya ummul mukminin, dalilnya apa? Waliane yo tahu, Nabi ku niat poso. Bareng ono seorang Ansor menghadiahkan saya bubur sarit. Terus menikot dimini. Maksudnya wis ndi tak pangani. Intinya terus membatalkan puasa. Jadi aku roh Nabi poso sido yo tahu bolak-balik. Ras sido yo tahu bolak-balik. Terus lama ngarang nak poso sunat oleh terus oleh ras itu. Dari siapa coba? Dari Aisyah. Kowe iku bojo tenan kan donya akhir. Senenge Nabi nang wedok kaya ngono iku. Terus kowe maca hadis iki Nabi yo seneng. Bocah kok gobloke ngono iku masalah iku beda. Paham ya? Kulo nu termasuk dua pikir rodok bejo. Kulo nu sering nggih disewani tiyang mau takok ngene ya rodok kurang ajar nih takok rodok kanca kula dadi wani kurang ajar kowe kula. Gus kok saged iki bojone jenengan ngaji mbek jenengan nggih mbek jenengan hormat. Lah bojoku ora bojomu aku yo mrene kok. Dekne ku wis pengalaman, kiai diwae iku mesti dadi goblok ku mergo bojone. Kula Habib Hasyim Muzadi di antara pidato sing kula kenang mesti tok. Dosa terbanyak itu perempuan. Berapa kiai alim menjadi bodoh gara-gara perempuan? Gara-gara bojone. Kodene de kanca kiai iso maca Fathul Wahhab maca Fathul Muin gara-gara dikeranyam bojone cita-cita mergawe. Akhirnya dadi wong goblok nganti mati. Mergo anggere mulang takut ndak. Kowe nak mulang terus wareg. Terus suwen dikono-ono iku terus akhirnya gak mulang. Lho kiai alim sing goblokno bojone akeh lho. Akeh boten. Hafiz sing rananya mergo bojone ya akeh. Kula di kanca hafiz sing rananya tak takok lho kula anggere terus. Apa nak deres terus anakmu wareg? Wah, kula syukur bojoku ora jenis sing iki. Ora jenis ngono ya tak kobal apa minta. Jadi dari cara Mbak Hasyim Muzadi dosa terbesar perempuan goblokno bojo. Termasuk wong alim-alim. Itu goblok kok jadi mergoblok. Tapi sampean kula nu punya cerita lebih ekstrim dibanding itu, tapi kiai ini lulus, ada yang lulus, ada yang enggak. Kebetulan yang saya kenal itu yang lulus. Ada kiai alim bisa baca Ihya, bisa baca beberapa kitab. Lulus kifat, jadi tahu santrine mau 20 atau 30 akhirnya lulus. Itu pernah tengah-tengah ngaji di depan santri. Cara aku ngaji di depan Mustafa nih, di depan wong jenggoten yang ngomong Mustafa. Jenggoten khusyuk maksud itu.
Oh, khusuk Mas Mas. Iku anak sing cilik, mbok umur 3 bulan, Pak. Jebrek nang ngarepe meja. Ngaji terus. Ora umumnya nak ngamuk kan ngenteni ning omah iki. Iku mboten diparani ning. Ning musala iku diparani. Umumnya bojo ngono lah nak ngamuk kan ngenteni. Iku ora diparani, anak dibrekno ning. Iya. Mulane bojomu sing saiki wis apik. Wis maju lah. Oh, bojo ngeri tenan. Mulane kula niku syukur ora pegatan. Umume wong alim pegatan. Kula ora pegatan wis syukur. Mbok sampean ra roh, pokoke saiki penting ora. Mbok sampean nek ada pangeran sing roh. Sok. Imam Sibawa. Niku senengane ngarang kitab. Imam Sibawa darani Sibawa iku mergo mambune koyo apel. Buanteng Mas. Wis ngono ambune koyo apel, Mas. Ra koyo ambune Mas Sibawa ora koyo ambune koyo apel. Kabeh wedok wedan jenenge Imam sinten. Buanteng tak jek enom. Pas dekne alim pas umur-umur produktif sekitar 36 32. Walim. Iku dalun bojone ngenteni dikumpuli ya menulis kitab iki dipindah kitab nulis nganti pirang-pirang jilid jenenge Alkitab. Karena jenenge kitab dene mau Alkitab. Cara bahasa Indonesia kayak Injil lho. Bahasa Indonesia muni Alkitab kok. Bahasa Indonesia iku muni Alkitab tok iku. Injil lah sembrono Imam Sibawa. Mari dene ra wong Indonesia. Kitabe ora ono jenenge ya. Alkitab. Cara bahasa Indonesia itu. Singkat cerita itu, bojone wis marek-mareki wis beda tetep ngono. Wayu padha bojone. Wayu wis ora apa terus ora elek yo ora. Saya lek men goreng tempe terus tambah elek. Terus bojone mikir, aku nganti dibaroki mergo barang iku kitab iki. Suatu saat paginya Mbah iku kertas entek gue ngarang moro pasar betul napa? Nah saya gak kata fotokopi, moro pasar ya aduh. Dobong kita, pikirannya yang menyibukkan dari dia itu sudah dihilangkan. Rumah-rumahnya wis dinopo. Pokok Imam Sibawa kita pun tak obong. Gara-gara kitab itu ora tau ngurusi aku. Dipegat bojone, mangsane kok ora milih. Imam Sibawa ngaboti kitab megat nopo? Imam Syafi'i gimana? Imam Syafi'i rawani rabi wong gede, rawani rabi ning dari Indonesia. Gara-gara wedi nak nuntut. Dadi tidak rabi ngomong ngene, iki kena mbok tiru. Dia tapi ganteng, syaratnya itu ganteng. Karena kalau ganteng itu kan kompetitornya banyak yang minat. Ganteng mulya imam terkenal. Ngomong ngeten, diumumno. Sapa sing gelem rabi mbek aku, syaratnya siap ra tak kumpuli. Syarat ya siap ra tak urusi. Wong aku sibuk mula. Terus syarat ketiga kegiatannya gawe no jajan, aku mulang santri. Jadi syaratnya itu. Jadi syaratnya itu pinter gawe jajan, sing pas aku mulang. Karena ono ngaji, tapi ketika jajan, sebenarnya jajan halawiyah. Halawiyah itu manisan. Walhasil ada seorang yang orang biasa itu ya min ahlil khairi wasolah siap dinikahi beliau tanpa syarat apa. Yaiku nganti sepuh tiap ono santri teko ya mau. Dumi, pokoknya itu gawe jajan ini layani gawe jajan. Terus diulang ngaji, semua nganti kapun tuh. Jadi boten. Jadi wong dhisik saking senenge ilmu, bojo iku digolekno kriteria sing nopang ilmu. Saiki ora. Mulane ditakobal wa bina minum takobal ya karim. Kulo susah. Susah. Wah, kayak wong alim tuntas, yakin gara-gara sitok tuntas pur. Akeh gak kancane sampean zaman mondok iso maca muin. Misale ning dunia hafid sing rodok lanya, akeh. Ilang gara-gara apa? Oh ilang apa, Bos? Oh ilang. Jajal lah wis sing latihan omah-omah. Latihan omah ada istiqomah nggih pengajian nopo ekonomi kocar. Oh, keranyam. Makanya menurut saya, wong alim apike iku untuk neng sing anake kiai sing wis di tradisi berjuang relatif gampang. Tukarannya itu terkendali. Misalnya, tapi tidak harus neng gede loh. Pokoknya ya, sing di tradisi berjuang lah. Bahwa hidup itu biasa berkorban untuk nopo berjuang. Kalau ndak itu habis gitu. Kalau nu ngerasa non, tapi tidak harus anak kiai gede buatan, makanya yang soleh lah.
Engko nek misale soleh kok pokoke ana PKI lah, pokoke sing angel temen. Pokoke yang penting ngerti pentingnya nopo. Aku lalu ngerasakno. Saya itu berkali-kali misalnya di rumah itu ngaji sampai malam. Terus pagi tadi subuh saya ke sini. Subuh berangkat dari rumah terus tadi jam 2 sampai sini. Terus sekarang saya ngaji, nanti malam ngaji. Besok saya ngantor ngaji terus. Nanti pas datang malam Rebo, paginya saya ngaji. Sama tafsir Jalalain yang grupnya santri-santrinya bapak dulu. Terus Kemisnya ngajar. Kalau Kemis ngajar di Sarang. Terus Jumat itu saya ngajar di Kudus. Itu terus begitu siklusnya. Jadi bojo mangan ora mangan iki ora pati roh. Aku yang ngomongin anak kiai di keramat dhewe aja ngenteni keramatku. Dadi dan dingko ya pokoke padha uripe ngono. Mantara kula bojone kiai kudu di keramat dhewe nek ora wis takobal wa minam takobal ya kan. Nah ini kan ya seperti itu Aisyah itu termasuk istri yang dengan kriteria itu. Saya itu heran sama Aisyah gini, saya itu punya Musnad Ahmad ya, Musnad Ahmad itu 14 jilid. Itu satu jilid itu ada yang riwayatnya Aisyah semua. Jadi minal muksirin wal muksirat itu Sayyidah siapa? Aisyah. Dan anehnya dalam satu jilid itu Fuad, yang diceritakan Aisyah tentang Nabi itu pasti yang sisi hukum, bukan kenangan Nabi tidak punya uang atau taruh saja gini. Sebetulnya nggak ada yang dimakan untuk sarapan itu kan masalah kalau bagi istri sampean. Nggak masalah besar nggak kalau istri sampean jam 8 masih belum ada yang dimakan. Oh perang Brontoyudo. Itu Sayyidah Aisyah ngenangnya enteng saja bahwa pernah peristiwa itu terjadi dan Nabi ngambil sikap ya kalau nggak ada yang dipakai sarapan ya saya puasa. Aisyah ya oke ya Rasulullah kalau nggak ada yang sarapan ya kita puasa. Kowe bayang no di bojo ngono ayo. Nara nganti kiamat. Kok segampang itu menyelesaikan masalah ekonomi masalah. Dan itu Aisyah cerita ada dalam konteks dia kecewa tentang keuangan Rasulullah, cerita dalam konteks bahwa puasa sunat itu udah harus nginep niat. Buktinya Nabi pernah puasa setar setelah ada informasi gak ada yang dimakan. Coba kalau gak orang bener-bener sholihah. Ayo bojomu kira-kira dia mafhum ngono ta ora? Ono ora ono sarapan di kesimpulan, ayo Pak poso. Kabeh kersane pangeran. Bojomu nak ngomong ngono kadane aku tak kei duwe yakin. Oh tak dia yakin. Sak kapan ae terjadi, tapi aja bodoni lho. Oh itu garwane Nabi ku beda mbek bojomu.